dobry, witajcie 3 marca w czwartek. W modlitewniku z Biblią na co dzień znajdujemy dziś hasło z psalmu 57 z 4 wiersza. Bóg ześle łaskę swoją i wierność swoją. I hasło z Dziejów Apostolskich z 14 rozdziału z 17 wiersza. Bóg nie omieszkał dawać o sobie świadectwa przez dobrodziejstwa, dając wam z nieba deszcz i czasy urodzajne, napełniając pokarmem i radością serca wasze. Ta modlitwa miała być zupełnie inna. Miała być modlitwą dziękczynną za minione lata życia i obietnicą, Bożą obietnicą na kolejne lata. Czwartkowy poranek zmienił jednak wszystko. Obudziliśmy się w rzeczywistości pełnej strachu, niepewności, niepokoju. Ożywczy deszcz i urodzajne czasy, które dotychczas wydawały nam się oczywiste. Być może nawet często zapominaliśmy za to podziękować. Nagle dla milionów ludzi zmieniły się w czas grozy i walki o życie. Nagle wszystko przestało być oczywiste, nawet jedzenie i sen. Grzech wziął górę nad miłością do Boga i drugiego człowieka. A konsekwencją tego grzechu jest cierpienie i śmierć wielu ludzi. Bóg jednak nie pozostawia ludzi samych. On obiecuje, że ześle swoją łaskę i okaże swoją wierność. Wypełnieniem tej obietnicy jest Jezus Chrystus, który na krzyżu Golgoty wszelki grzech, nawet grzech agresora i jego armii, wziął na siebie, aby przez niego uwolnić od grzechu wszystkich ludzi. Nie znamy Bożego planu na aktualną rzeczywistość. Nie rozumiemy jej. Kto jednak ufa Bogu, potrafi żyć z pytaniami, na które nie znamy odpowiedzi. I choć nie rozumiemy, możemy się jednak modlić o pokój i o obiecaną łaskę. Zmiłuj się nade mną, Boże. Zmiłuj się nade mną. W Tobie moja dusza szuka schronienia. Chronię się pod osłonę Twoich skrzydeł, aż przeminie nieszczęście. Wołam do Boga Najwyższego, do Boga, który wyświadczył mi dobro. Niech ześle z niebios pomoc, aby mnie ocalić. Niech upokorzy moich prześladowców. Niech Bóg okaże swoją łaskę i wierność. Bo wśród lwów przebywam, które pożerają ludzi. Ich zęby to włócznie i strzały. Ich język jest ostry jak miecz. Bądź wywyższony, Boże, nad niebiosa, a Twoja chwała nad całą ziemię. Sieć zastawili na moje stopy i udręczyli moją duszę. Dół wykopali przede mną, lecz sami do niego wpadli. Gotowe jest moje serce, Boże. Gotowe jest moje serce. Będę grał i śpiewał. Zbudź się, moja duszo. Zbudź się, harfo i cytro. Chcę obudzić jutrzenkę. Będę Cię, Panie mój, wysławiał wśród ludów. Zagram Ci pośród narodów. Bo Twoja łaska sięga aż do niebios, a Twoja wierność do obłoków. Bądź wywyższony, Boże, nad niebiosa, a Twoja chwała nad całą ziemię. Amen. Życzę Wam, drodzy, dobrego, błogosławionego dnia, pełnego pokoju, pozbawionego strachu i niepewności. Zostańcie z Bogiem.